peu de stuff lockpick, ce serait cool. Je te laisse partie troll. Ouais, non mais je te laisse faire, mais pour l'intérieur. C'est ça qui se lit, c'est à eux? Non, t'as pas le droit, tu détruis rien. Ouais, Lily, tu peux, Lily, t'as le droit. Ouais. Celui-là, il est lock en plus. J'ai pris de barbonnet. Bien joué, bien joué. Ah ouais, ça va tellement plus vite, hein, c'est trop bien. Putain de race. Celui qui a trouvé ça, mon gars, c'est un dieu, le type. On n'empêche que samedi, il faut s'attendre. En tout cas, c'est sûr que samedi, il faut s'attendre à se faire attaquer. Hein. Pour ça, je vais finir les trappes là, à la maison. Il y a toutes les trappes. C'est chiant, mais... Je leur mettrais bien aussi parce qu'il faut que je monte mon skill de démolition. Ah bah si tu veux. Je suis à 60 000. Faudrait que je... Hello, dear contestants, and welcome to the Killbox. Bonjour, mademoiselle. Ce genre de SVD. If you're wondering why that's the name of the show, well, L'après. I'm sure you'll find out. Rules Tu veux la première, j'ouvre la deuxième direct. 15 minutes to acquire Ah, vas-y, as instant, many hein. as you can. One wrong step though, and you better start running. It's a Killbox, not a hitbox. Ah, j'ai réussi va à tomber louper quoi. Je suis une bite. Ah, vas-y. If there were a Mister. few of you here, we wouldn't want that to get boring, right, audience? So let's make it more fun, shall we? Merde, c'est électrique. J'ai pas mis les gants. De toute façon, Kesmo, je te cover. Hein. Quand on tape au cac ou on tire pas pour l'instant aussi? Ouais, au CAC, les premiers, ouais. Trop tard. Fallait me dire avant. And you just officially Ça va retomber. Your mother would be ashamed by your pathetic performance. C'est vraiment de la merde. Derrière toi, c'est- SK. T'es sérieux? Vous ouvrez toutes les portes directes avant. Apparemment, je vois ce qu'il fait. Ouais. 9,40. Hein. Mais ouais. Oh, c'est Un katana par terre, je sais pas si c'est à vous. Laisse-les tuer, vas-y, laisse-les tuer. Continue. Ah, c'est tout seul là, j'en ai deux. Allez, bouge-toi. Allez, c'est bon, je les ai eu. Je me soigne. Hein. Ouais, t'as la gueule. Ouais, je mets aujourd'hui. Série, elle veut pas. Ouais, j'ai perdu mon katana, sérieux? Vous Il y a voyez un katana par terre, les c'est gars? ce que je t'ai dit, c'est ce que je viens de te dire. Ouais, mais pourquoi il est là, mon katana? Je sais pas. The fuck? During the filming of this show, Laissez-les se concentrer. it's getting a bit boring. Ah, tu l'avais pas. Here, have a bit of entertainment. 7,50. Hein. Vous avez pensé à regarder s'il y avait des masques à gaz? Ouais, là où je suis, j'ai regardé. Il reste 7 minutes 50. Ouais. J'ai Vas-y, faut fouiller là-dedans.